А малайкашийн хьал иштта дац. Малайкаша Ӏеса хила а ца ло уьш. Уьш Далла Ӏибадат дар тӀехь кхоьллина ду. И бохург хӀун ду? Царна Далла Ӏибадат дар бен кхин хӀума довза а ца девза. Ӏеса хилар царна довза а ца девза. АллахӀа ма де бохуш долу и Ӏеса хӀуманаш дуй, уьш дан церан марзо цу хӀуманца яа яц. АллахӀа иштта кхоьллина ду малайкаш. Цундела цаьргара Ӏеса долу хӀума иза долуш а дац. Ткъа адам ма малайкашах тера хилалуш а дац. И ду коьрта кхета дезарг. Адам малайкашах тера хилалуш дац. Адам шегара Ӏеса дерг ца долуш, шегара къа а ца долуш адам ма хила а лур дац. Малайкаш шен кхоллар ду, адам кхин кхоллар ду. Малайкаш Далла Ӏеса хуьлуш доцуш, Далла муьтӀахь хилар бен девзаш доцуш кхоьллина ду, ткъа адам ма Далла Ӏеса хуьлуш кхоьллина ду. Мелхо а и адам ма Далла Ӏеса хуьлуш дацахьара, къинош деш дацахьара, Дала ца магийнарг лелош дацахьара, АллахӀа и адам хьаькхна дӀа а даьккхина, кхин адам кхуллур ма дара боху вайга. Кхин адам кхуллур ма дара боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь, кхин адамаш кхоьллина, уьш Далла Ӏеса а хуьлуш, юха цара цу Деле тоба а деш. Цунах вайна билгалдолург хӀун ду, я вай кхета дезарг хӀун ду, Ӏесаллин вайна аьтто я дӀайоьллуш неӀ яц иза, я Ӏеса хила мегар ду бохуш йолу неӀ яц иза. Ӏеса хилар дика хӀума ду, я Ӏеса хилар тардолуьйтуш хӀума ду бохург а дац иза. Ӏеса хилар иза адамера йолуш йолу ледарло ю, амма и Ӏесалла хьайгара яьллехь, сиха тоба а дина Деле верза везаш ву. И Ӏесалла ца йолуш хьо хир а вац, Ӏесалла йолуш кхоьллина ву хьо. Цундела и Ӏесалла тӀехь дӀаваха везаш вац хьо. И Ӏесалла йолуш ю, и ца йолуш хьо хила а лур вац, Ӏесалла йолуш хьо кхоьллина ву, амма вац хьо цу Ӏесалли тӀехь дӀаваха кхоьллина. И Ӏесалла хьайгара яьллехь, къа хьайгара даьллехь, хьарам дерг хьайгара даьллехь, мегаш доцург хьайгара даьллехь, ахь дан дезарг сиха тоба дина Деле верзар и ду. Дера дуй къа юха а ахь хӀинца тоба дарх а аьлча, дера ду, иза къа далахь я кхидерг далахь а, адам ду хьо, малайк дац хьо. ТӀаккха ахь юха а дан дезарг, юха а тоба деш Деле хьо верзар. Кхин иттуза далахь, кхин бӀозза далахь, и велла дӀаваллалц Далла дуьхьал хьо кхетталца ахь дӀабахьа безаш болу, ахь латто безаш болу, хьайн дегӀаца ахь латто безаш болу тӀом бу иза. Хьайн дегӀаца ахь латто безаш болу къийсам бу иза, хьайгара Ӏеса дерг мосазза долу, къа хьайгара мосазза долу, иза со адам ду, соьгара къа долуш кхоьллина ду со, соьгара къа даьлча хӀумма дац, я и къа даьлча и воккха хилчахьана тоба дийр ду, я хьаьжцӀа а вахана дӀацӀанлур ву, я гӀазоте а вахана кхелха а кхелхина, къиношах хьалхавер ву бохуш болу кхетам, иза дин кхетам бац. Дин кхетам хӀун бу? Къа хьоьгара даьллехьа, цу къанна сиха тоба дар. Цу къанаха дохко а ваьлла, эхь кхин хьайгара долуьйтур дац аьлла сацам бина, и къа Ӏаддитина Деле хьайна гечдар дехар. И ду адамо лело дезарг.